konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na Biyernes na pagkaaldaw, nagluluwas-luwas paminsan ng init, nagkataga-uran-uran, kaya ingat-ingat sa naputabi kita. Senyor Santo Cristo ngunyan, viva Senyor Santo Cristo. Ecstasy. Pasalamat lamang kay Senyor Santo Cristo dyan sa Barangay Dapdap sa Mission Church. And dyan dyan man sa Daraga, sa Santo Cristo kan Daraga. Petsa Gis kan bulan in Pebrero, Biyernes 2023. Ano man tabian kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gamos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sagkod man tabi kitang alas 10:30, sana po ipinadagos lamang kang kadakol na nag-arantabay. Ano po? Kikihuron man, sana po dinagos manindo, idagos nindo tabi. Sa tingog kan banwaan. Maray na aldaw dyan sa gabos na mga taga-Legazpi. Sa Albay District, kumusta man kamo? Siring man sa Daraga, good morning dyan sa Petron Tapgas-Gasul. Sa Petron Gasul, kay Sir Ato Lim, buda sa kay Doktora Lim asin sa familia, maray na aga tabi. Ang Petron Gasul, kataning niya na permi, kasabay na permi, kaiba-iba kan mga misis ng tahanan. Ano lamang tabi ito? Ay, tama iyo. Hain pala sa tuyang Chief Tech Happy birthday sa samuyang Chief Technician Ramir Tanay. Iyan. Happy birthday tabi, Chief Tech Ramir. Dakol sindang nagkukurumplean nyo pag February. Happy birthday tabi. Good morning man dyan sa Premier Distrito, sa mga taga-Tabaco in particular, sa mga nag-aantabay sa 106.9 WGB FM. Ang samuyang FM station, sister station dyan sa Tabaco City. DCGB po ang sa indong nadadangog ngunyan. Programa man na tingog kan banwaan. Nag-iimbitar man na mag-iriba-iba kita. Kamu dyan sa mga taga-Premier Distrito, Tiwi, Malinaw, sa Bakakay, Malilipot, Santo Domingo. Good morning! Siyempre, sa Legazpi lalo na po, sana po yaong kamuha. Kumusta lamang dyan sa Kalye Rizal, ha? Sa Rizali Street, kumusta ka mo dyan? Sa Dinagaan, dyan sa Rinelisan, sa Bunot, sagkod sa Rawis, San Roque, Marhay na Aldauman, Washington Drive, Albay District, udig di sa Binanwahan East and West, Victory. Sige na tabi, tadakul yan na barangay, 57 yan. Sana makakuha man lamang kitang manigsaro. Igwa man kitang 57 listener siguro. Sa Daraga, good morning! Si Pading Jomar dyan sa First District, si Compadreng Al, Segundo Distrito, si Ansa Good, si Joshua Katabang, si Henry Mata sa Manibela. And sa 3rd District yaon dyan si Compadreng Jimmy Nazalita.
Control technical si Compadreng Nalbaldo. Siya po ang minalusot kan sa mayang broadcast dyan sa indong mga radyo ha. Region-wide tabi hang. Sa newsroom yaon dyan si News Director Mardila. Tarabang-tabang sagkod si Angel Mustasa, si Jan Matthew Balyaran. Sa DCGB social media page, tarabang-tabang dyan si Najimo, si Richard, si Tresia, sagkod sa IT. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Sa DCGB, Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, yaon man ako nakamonitor sa imo. Sige tabi, dyan sa Orsight man. Good morning. Adyan karabadi sa Orsight. Ilaog tamo na istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Jomar Bian. Maraynal daw pading Jomar, go ahead na tabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Naging masamok ang primerong rangkada kan distribution kan asistensya kan lokal na gobyerno sa mga barangay tano digdi sa syudad kan Tabaco. Ngunya na aga pa rin, Pio. Ini kulita sa pinautob na patakaran, individual, gabos na mga barangay tanod, kinakaipuhan na magpasiring di sa City Hall para kolektahon so subsidiya kan gobyerno sa Sainda na 1,000 pesos per month sa laog ka nakalis na tulong bulan na October, November, as in December. Roger. Sobra sa 500 na mga barangay tanod din pa rin, Pio, Naku. na nagsuro-suan di sa City Hall. Jesus na pangyari. Dahil pinagbanga-bangaan pagdistribo over. Dahil pa din, pero medyo na ano yan, medyo na kalmado na. Oho. Sa pinaka-reviso sistema. Yan. Ang nangyari pa lang kaya pa din, dahilan ta kan nakalihis na pagdistribuir kan mga asistensya sa mga tanod, ang ginibo ka ito baga, ang ipaapod sa napade, saro sanaan makulikta kada barangay, Pwede man. tanod sana or any representative from the barangay officials kan barangay. Kaya kan mga nakalis na pag-release, 47 sarang persona nagdikli sa City Hall. Kaya areglado. Ang nangyari, nagkaigunin mga reklamo pa de. Sa ibang tanod, nagreklamo na nagunting ngayon so para sa ko. Sus Mario Joseph man na sinulmoki. Kanso nagkua. Ay aba Ay, na nago. kita. Oho. Tapos may mga pinalsipikar sa pirma na dahil man sa tao. Ay ano ka naman. Pagabot naman sa records sa Treasurer's Office, so pirma dahil nagmatch duman sa mga aktual na tanod. Iyan. Ang nako. ginibo manggayot at ikwa ko na sana ngayon ni si Padita dahil pa ngayon nagdikte. Ipinirma na sana. Nako. Di nagkakaigunin discrepancy. Yes, oho. So, dahil nagmas kaya ang ginibo, dapat kada tanod na makubra, iyon magkubra personalmente, aktualmente, Yan. ang na daing discrepancy sa pirma, sigurado pang nakanto sa kwarta. Mas maray man. Kundi ko na pinaglado-lado ngayon yan. 5 sa ng barangay. O pagkatapos dyan hapon, 5 naman. Ano? Biniyo sa 47 ko yan. Sus. Magsarabayan ang umabot dito sa City Hall. Wala to, so kabos na pinto kang City Hall. Turuan. Na paano yan dyan? Lalo na supasiring dumana sa mismong discourse kang kwarta. Oho. All piso tao. Isus So, ko. pag-una mo may okasyon. Migo, 500 mahigit. Anak ko. Sarong barangay na yan. Ay, nako di. Ang nariparo pa din na garungayahan napasinala sa diskarte. Sala talaga. Bilago kiraray. Oh, ano na naman? Ang sinistema, total ngayaran ni unaman sa nakamo, Oho. inarapot sa chip tanod, uni sa voucher, papirarmahin na dyan sa mga barangay din sa mga tanod, tapos sa kakamo magdulok sa ko,
nakasiguro na lamang ay kami na nagpirma sa tanod. Very good. Yan. So, chip tanod Ayun di para na. apodo ho. Di luwas na sa chip tanod, pigapod na so mga tanod niya, pigpapirmahan na sa voucher sa kanya, ipigdara duman sa nag-distribute ng kwarta, nag-disburse. Oho. Nagkaigon yung problema naman sa iba. Nata na naman. Nakukuha sa chip tanod. Jesus na pangyari. Kulang sa planning. Ha? Ito nangyari baga. Naku. Nabalitaan kan ibang barangay. Arog na pala niya kayo sa sistema. So chip tanod na sanaan mapapirma sa tuya. Harana pa na sinda kan chip tanod ninda. Hanapon sa voucher na pirmahan ninda. Nakukuha naman sa chip tanod. Mario Joseph na pangyari. Susarong chip tanod, darama ko na punaw. Puminasiring duman sa South tama. Kaon mo. Makaon mo na sa karinderiya. Ay, mahinaranan mo yan dyan. Garo na digdi. Garo na so mga so mga bisyon bagagar mga sibot-sibot na mga tao. Sige sa nang ralakaw paralik-balik sa plaza, pasiring sa City Hall. Maray din. Maray nga nito day nag-uuran kumpadre dyan. Magayon ng panahon, mainito ng panahon. Very good, sige. Kahirak man Tapos, ihaon dyan. mahiling mo man, yung mga naka-Ismail na, Okay may na. laog ng 3,000 sa bulsa. O, ito na mapa, ipasabot ta sa mga misis dyan, kantanod, 3 million na bilog, garantisado. Tibaad kon magpasiriring naan, abangan ang mga igwa dyanin, mga aling-alingan ngunya na bukas na. Pa man pa din. Pero garo pasiriring ang nakakubra, pasiriring duman sa saod. Sa saod, maray kung sa saod, ano? Tamas barato da duman ang bote. Mauli. Boss na misis. Remate na. May tada pa man yun. Binakaltakaman nga yaki. Duwang atado nga yang adobo. Ano ba yan? Pagpararibok. Yan o yan o. Atado ka adobo. Ang pasalubong, so tada kang pulutan. Tada kang sumsuman. Igwa dyan yung mga nakaantabay na misis nintanod, kumpadre. Dae kang nahirani para dyan. Actually, gwa kong nahiling na nagkatirang mag-agong. Mabantayan na. Sige. Garo ang style pa de, ang pagkapirma, so kwarta de nga nilamang nadingki lang kang guramoy kang tanod. Pigsa nga. Uto na. Hariyo na. Ay, sige. Well, anyway, medyo reglado na pa din. Kaya lang, siyempre, dahil mo na maibitara na gulpi sa tao, nagdirektiya na, and of course, yun naman, hindi so naging garo assurance na sigurado na so nagpirma, iyo mismo sa tanod, nagdarag sana digli. Dahil na pangyayari itong so nag-iba so pirma duman sa official record kaysa sa pag-claim kang kwarta. Yan. Areglaro na lang ho na dyan yung physical na sistema na dahil na masyadong magsuru-suan. Ano? Sige. Pigsaro-sarong barangay na sa napaday o to sa plaza na so iba. Yan. Very good. Dumanang o na nagturo-tarambay. Very good. Saro-saro na sana sa mga barangay dahil napigpasarabay. Roger. Yan pa rin mga barata, Jomar Bien, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ayusin na ang distribution na yan dyan. And dyan sa mga tanod, yan pagparagarastuso naman nindo, ha? Tabi, may caller muna kita sa telepono. Hello, good morning, Tabi. Good morning. Yes, ma'am. Tabi, nangyari na yan nung nagtrabaho ako dyan sa Capitol. Yung mga nagtrabaho sa Tinampo, pinagaparataon ako ng pipirman sa mga kubra na. Ang ginibo ko, kamiling aki pa ako ka ito, aki pa ako, maluloko ako ninda. Ipinaapod ko baga kung sisay na tao ining pinagtarao na pinagtarao sa kuyang pipirmahan. Yugon mo an. Ipinaapod ko. Ipinaapod ko. Di nadakop.
Nadali. Daragiton sa kuya. Ay, dako sus Mario Ano, Joseph, ma'am? ano. Sinulay Di ko man sa nasinda. iyo pareho man so para mo may Oh, relasyon iyan dyan sa nangyari sa tabako ta so kay ito bagang nagkaagid so mga nagpirma day man na resibiso benepisyo kang tano dita sinulmo Ayun na nga, Totoo yan. sa tabako kay ito. Totoo yan. Nangyari na ang kaito nung Ya- ako yakon dyan sa Capitol. Uy, Diyos Mario Joseph. Sige, tabi ha, Pinakapon salamat. ko baga? Sige, Oh. salamat pong maray. Daragiton sa kuya. Sige. Salamat God po. bless. God bless, God bless. Nako, sa Mario Joseph. Pag sindikato talaga, no, ang mga Pilipino. Sige, standby muna, Ansa. May interview si Ans Dayman. Wala din. Standby muna. Nakipag-appointment kita kay Director Diggs Aguilar kang Department of Trade and Industry tinugutan na baga kan DTI na makapaglangkaw na din presyo sa mga commodities na nasa irarom kan sa indang jurisdiction ha. Aramon tibaan lamang available si Director Diggs na Aguilar kan DTI Bicol. Director, Diyos marahain aldaw si Pio po kan DCGB. Diyos marinal daw, Pio. Diyos marinal daw sa kapos na nagdadarang sa programa mo. Opo, thanks for taking our call. Director, kasubagong aga sa early morning na pagmamonitor bikan mga istorya, parang igwananin pagtutugot ang DTI na ilang na ang presyo kan mga barakalon, specificamente, so nasa eraruman kan sa indong jurisdiction tabi, Director? Tama po ang latest development na sa mga naraman, igwaning 12 produkto na naglangkaw ang suggested retail prices kaini effective February 8. So gusto sabihin kang nag-take effect din kang kang Miyerkules. Oo. 12 produkto, although sabi ba sa bareta igwaning mga more than 200 SKUs, yung mga self-keeping units na mga produkto na naglangkaw since August of last year. So ang last time na nag-increase kang SRP kang August last year, nasundan naman niya na February. Ay iyo po tabi. Pero makonsinda the same products. Iba-iba. Iyo po, Kapitabi Director Diggs. Now, ano po yan na primero na mga produkto na nasa erarom kan sa indong jurisdiction na tinugutan ng maglangkaw ang presyo tabi? Go ahead po. Itong sinabi ko kasubago na 12 produkto na naglangkaw ining mga sardinas, itong mga canned sardines baga sa dilata, condensed milk, siguro diretso ko na no, Opo. ang canned sardines, ang naglangkaw sa iya may naabot sa 1 peso and 50 centavos, which is 8.72% increase over the previous suggested retail price. So 1 peso and 50 centavos. Yan ang sardinas naglangkaw. And then itong kondensada, ang in-increase niya 2.75 pesos. And then, ang percentage increase niya is 7%. And then, ining kondensada, diraray na milk, igwaning 3.6 pesos. 3 pesos and 60 centavos. Corresponding percentage niya is 9.6%. And ining powdered milk, ang naglangkaw siya ng 3.25 pesos or 3 pesos and 25 centavos, which is equivalent to 3.5%. Ini yung tinapay na Pinoy Tasty, naglangkaw ng 2 pesos. Pinoy Tasty, garo bagay ni so, garo, sabi ka na loaf, bread loaf, or Slice bread, opo. Okay. Naglangkaw siya ng 2 pesos, which is equivalent to 5.19%. And then yung Pinoy Pandesal, naglangkaw man ng 1 peso and 50 centavos. Yung Pandesal garo sa rong patusin na garo 10 pidaso, naglangkaw siya ng 1.50. Kada pidaso. 1.50 o piso, 1 peso and 50 centavos. Opo, kada... Which is Hello, Director. Itong pandesal tabi na napapatos, ang ipiglang ka is 1 peso, 0.50 cents
per piece po o per patos, Tabi? Over. Per patos ini, per patos. Opo, go ahead po. Okay. Which is equivalent to 6.3%. Ini mga sabon na panglaba, detergent soap, naglangkaw ning 1.3 pesos or 1 peso 3 centavos, equivalent yan sa 5.78%. And then ining corned beef, naglangkaw siya ning 2 pesos na equivalent sa 7%. Ining beef loaf ini, naglangkaw siya ning piso na pareha sa 4.65%. And then ining meatloaf na naglangkaw ning 1 peso and 36 centavos, which is 6.3% of the previous suggested retail price. Ang patis, naglangkaw siya ning 2 pesos ang bote, which is 9.4%. And then ang toilet soap, naglangkaw ning 1.40 or 1 peso 40 centavos, equivalent to 5.6%. And then ang medyo halangkaw na piglangkaw ining kandila na naglangkaw ning 21% increase. Oo, ang kandila. Now, ang rason kay ini kung taano ta naglangkaw is pig-attribute ka sa tuyang mga manufacturers sa high production cost. And when you say, pag sinabi ta pong high production cost, ang gusto sabihin ko kayo, naglangkaw sa presyo kang raw materials. Ang raw materials, so pag-gibo mismo kang produkto. And then itong packaging, naglangkaw din ng packaging, kasabay na din itong lata. And then itong printed label baga sa luwas. And then sa pa itong logistics and transportation cost. Ni mga logistics o yan, ni mga couriers na nagdadala kang rato yung mga produkto from the source hanggang makaabot dito sa merkado. So, logistics and transportation cost, yan po ang big attribute na kausa ng paglalangkaw. Now, ang sabi nga ni duman sa report na ining increase na ini tinugutan which only represents 50% of the total request. Nako, sus Mariosep, kung tutuuson pa lang, iyan na pigsabi mo. Masalangkaw pakuta na. Nako. Yes. Okay, Director, by the way, pag maputol Tabi, taso limited call ini, ako ang maridayal po, Tabi, Director, ano po? Ayan po, okay. Okay, so sige, go ahead Tabi, duman sa naputol mong statement, go ahead po. So yun na po ito, sabi ko ni Kasubago na instead of approving itong totality o itong gabusan na request ninda na adjustment sa suggested retail price, ang tinugutan sana is 50%. So halimbawa itong tinapay na 2 pesos ang in-increase, ang request ko ta is 4 pesos. Oo, itong Pinoy Pandesal, ang request ko ta is 130. So ang tinugutan kang DTI is 150 only, dapat 3 pesos. Okay. Saka gusto kong linawon na ang suggested retail price, hali po ini sa manufacturers. Oo. Ang initial purpose kay ni, since it was implemented, today pa ninalo yan, para ma-regulate kang manufacturers mismo ang presyohan ka sa inang produkto up to the last retailer. Abo ninda na magsurobra, magkaigwa ng sobrang paglalangkaw na which will place, ibubugtak ang sa indang produkto out of the competition. Kasi bako man lang sarong manufacturer ang nagigibo kini sa product lines eh. So ang ginigibo ka mga manufacturers, nagsiset sinda is adjusted retail price para ma-regulate ninda mismo ang presyo kang sa indang produkto duman up to the last retailer. Iyo So, Tabi. may iwasan ang sobrang paglalangkaw. Iyo takong Yan ang pinaka-purpose kang suggested retail price. iyo po, Director, takon sumobra man ka lang sa presyo ninda, dain ang mga bakal kang produkto ninda and possibility is mag-transfer duman sa indang kakompetensyang produkto na medyo hababa ang presyo. Yes, tama yan. Okay. So, nagkaigo sinda ng cut.
Okay, oo. Now, Director, madali sa natabi. Bibiltadahan ta po ika, ma-time check muna kami and bibiluhan ta po ini Director. Ano po, ibababa ko muna ng telepono, Okay. ma-time check muna kami, buda ma-acknowledge kan oras, and we will be right back po sa programa. Director, madali lang po, ibaba mi muna ng telepono. Oras Pilipinas, alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. LCC Supermarket treats you with Valentine deals on its spectacular on February 9 to 15. Enjoy a wide selection of gift choices for your loved ones. Enjoy your Valentine shopping at LCC Supermarket Ayala and be serenaded by Hurt Beato on its saxophone on February 13 and First String Acoustic Band Duo on February 14. Lucky shopping couples will be chosen on February 13 and partners in matchy outfits will receive gift bouquets on February 14. Happy Valentine's Day, everyone! Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Thank you so much, kumpadre nga Nal. Bultadahan ta. Standby muna tabian sa at bultadahan ta si Director Diggs Aguilar kang DTI Bicol manunungod sa tuyang pag-aram ka ina mga pamresyohan na kan panginot na barakalon na nasa irarom kan sa indang opisina na sa tuyang oral daw na pangangaipo digdi sa tuyang lokalidad tamay naunambitan si Director Diggs na mga idinagdag na presyo itong suggested retail price isihon ta kung digdi sa tuya sa Bicol igo na sindang na monitor o nag-iritaas naman agad man ang mga pamresyon kay itong mga produktong itong naunambitan ni Director Diggs na Aguilar yan. Grabe iguaning piso, iguaning dos, iguaning tres na pesos na dugang sa mga produkto. Now saro pang dahil tibaad may kahoro na si Director Diggs takan nag-efekto ini kan pet sa 8 aramon ta kun sa monitoring ninda automatic na nag-increase man digdi sa Bicol susug duman asin kun ini nasa iraron pa o kaya nasa laog pa kay itong suggested retail price na naku na busy si Director Diggs na pinagtutugutan kan market forces ayan baka nagkakasabata ng apudmi. Director, tabi, baka naka-monitor ka mo dyan. Si Director, yaw na sa linya. Director Diggs Giraray, good morning. Hello, Director Diggs. Hello. Sandali. Nagka-diferensya. Haliun ta lugod sa Bluetooth, Haliun ta sa... Sandali, Director, at i-on ta ka. Haliun ta ka sa Bluetooth. On air ta ka, digdi na sa telephone. Hello, Director Tabe. Hello. Good morning. Yes, opo, naputol. Opo, naputol tabi, Director, Iyo po. Opo. Director, may tigo ng bitan ka baga na increase in terms of percentage as in pinag-convert na sa nominal value sa peso kung gura ito. Now, itong sa mga produkto mong naunang bitan, Director, kumusta po digdi sa tuya sa lokalidad ta sa Bicol? Nakalaog na ito duman nag-increase na sinda within the suggested retail price dyan sa merkado over? Okay, ang last monitoring activity na pigkondusir mi kang Lunes. Kasi ang kamuyang ginigibong monitoring for price trending, ginigibong mi yan once every week. So, nagkandisir kami kang monitoring February 6. Nag-take effect ini kang Wednesday. So, mahihiling ta lang yan kung incorporate na sa current prevailing price sa Monday. Yeah. Pero kang Monday, na pag-monitor mi, the same pa rin, pa man siya naglangkaw. Ayun. So, meaning to say, Monday, day pa man naglangkaw. Oo. Yes. Itong suggested retail price tabi Sir Diggs na ipinagpapautob ngunyan, dai pwede magpalangkaw duman sa mga retailers or igong pigtugutan na certain leeway kumbaga di na konsiderasyon ang gobyerno tabi over? Actually,
bako man sa tinutugutan, kung nasasabutan na there are areas na medyo minalangkaw talaga dyan. Lalo na itong mga nasa far-flung areas na masalangkaw ang cost of transportation. So halimbawa, kasi ang kadaklan na na mga SRPs ngayon digdi sa Legazpi, and then sa mga hararayuon na barangay na dipisil ng transportasyon, na mahal naman ang pagbayad. Now, gano'n na nasasabutan man yan na talagang minasobrang kidiit. Iyo po. Ngunyan, digdi sa sentro, most of the time, base sa muyang monitoring, maski igwaning suggested retail price, kadaklan sa satuyang mga dealers, dahil man talaga minaabot dyan ang presyo. Ay, in most cases, masababa. Very good, very good, very Kasi good. part of pa yan part of competition. Magayon. And then part pa yan ng itong self-policing mechanism naman sa INDA na para maibenta ang produkto within the suggested retail price duman sa ultimong retailer, ining mga yaon din yung mga wholesalers, minabenta sinda talagang hababa sa suggested retail price. Iyan, iyo tabi. Oo, duwang bagay, Director, na ihapot ko iyan siyempre may nagdadangog sa mga nasa yung barangay, nadangog mi arog sa napala dapat kainyan presyo, natatahalang kaw digdi sa samuya. Ito pala is nasasabutan man yung transportation cost, Yes. And handling. Handling. And digdi sa to, kadaklan pala na beses mga yaraon digdi sa tuya man na retailer, hababa nga ni duman sa suggested retail price, and di nga sobra. Mostly. Iyon, very good. Okay, now, Director, ining sukwan, igo baga sindang mga stock dyan na nasasaray, na nabakal man sa baratong presyo, pwede ninda yan na pag-abot na kan, ngunyan, i-increase man ninda tabi, susug na duman sa pagtutugot kan DTI? Actually po, yan, dipisilo ng ma-monitor na ang mga yaon dyan na presyo, ang produkto, sudati pa. Pero, but of course, we assume na sudati pa yan kasi ang arami, base sa muyang kahaluyan na sa pag-aagal, ang sa tuyang inventory, halimbawa sa sarong produkto, normally, good for 1 or 2 weeks yan. Gusto mong sabihin, at any given time, ang produkto na available sa tuyang mga warehouses dyan, it will last for 1 week to 2 weeks. So therefore, kung nag-take effect ang SRP ng 8, most likely, ngunyan, sa existing pa na produkto, ang yaon dyan. Iyan. But, nasa na siguro, discretion naman kang mga paratinda, kung sususugunan ninda itong bagong suggested retail price. Depende na sa inda kung ano talaga ang objective ninda. Kasi kung minsan, halimbawa, nagbago na ang suggested retail price, igwa dyan yung paratinda na di man talaga pigbubukod. Kasi gusto nindang i-maintain ang sa indang share kang merkado. Yan. Na if I increase, most likely mababa ang salkuyang sales, ang kapital ko hababa pa man lang, mas maray na i-convert ko na ini sa cash para maipa-revolve. Yes. Kesa ang cash nakatali sa inventory. So depende na yan sa So iba-ibang kumbaga iba-ibang agenda ang katuya man ng mga negosyante. Marketing strategy Marketing strategy, yes, yan kayan. Opo. Now, Director, may nagluwas na informasyon na gari nagpatakot so production sector na kung i-increase makat nin tao, makat ning services, makat nin production. How true is it, Director? Actually, yan kung mga business strategy yan. Igwa kita inaapod ng mga cost-cutting measures. Ngunyan, igwa ba ganing mga strategy para to maintain the price dahil masyadong maglangkaw, ma-adapt ka ng mga paagi kung paano mo ma-reduce ang cost. So, ang saro dyan, kung minsan pigihiling ang labor component.
Kung halimbawa, kung lalo itong mga bako man masyadong importante, ihali yan, and then kung minsan didagdagan na lang sweldo ka mga existing na mga effective or efficient pag-abot sa trabaho. Dakol po na paagi kung ikaw kitang inaapon ng mga value engineering na halimbawa, instead of using one packaging material na mahal, magamit itong medyo barato na which will serve the purpose. Yun. So dahil po yan mahahali kasi ang pinaka-objective talaga sa mga manufacturers is, so of course one is profit, dapat kumita pa man diraray sila, otherwise what's the use of investing their money. So para kumita without sacrificing minsan ang sa indang produkto, nag-a-adapt yan yung mga cost-cutting measures. Iyo. Director, Oo. ano po sa paghiling nito bilang ika na sa sirkulo ka na trade and industry, may posibilidad pag magpara-shoot up pa ang presyo this coming months, tabi, over? Ang may siguro sa mga determinant is ining price of oil, price of ining petroleum products, and then ining cost of raw materials. Kasi kung mahiling tapo baga ang agricultural products na yan ang source kan sa tuyang mga piga-process, sige ang langkaw. Mm-hmm. So siguro yan magayon ni address. Unless we can address this increase in the price of raw materials, increase of petroleum products, siguro po ma-expect kita na malangkaw pa yan eh. Yes, oo. No, kaya ta pa daw di sa Bicol, tabi, Director, Ang rin ang presyo. ang presyo? Kaya pa yan. Kaya ano yan. Pero pwede man pa pwedeng i-reduce ang consumption sa mga produktong ini. Mahanap kita substitute. So dyan na malaw sa mga pagtanom-tanom dyan, sa palibot, mga bakante dyan na lugar na mas kaya minsan sa subdivision nakakapagtanom eh. Iyo. Kung igwang lugar na daing pa okupado, pwedeng pakiulayan ang pagtanuman. Iyo. O kung minsan sa paso. Uso naman ang hydroponics eh. Iyo, tabi. Tapos, so nagkukonsumo ng 4 na buting beer, pwedeng 2 na sa nagayon. Ano? Oo, iya. Oo. O di sige, tabi, Director, kung nigo ka manin pangapudan sa mga konsumidores, asin mga retailers na nasa sa Indomanaw jurisdiction, go ahead, tabi. Sige, ang pag-upload mo na, unang-una sa mga negosyante na siguro dahil taman masyadong samantalahon, if there's still a way na medyo mapababa o na itay may sagad naman sa suggested retail price ang satuyang bentahan, let's do it anyway. Pag nasakita na ang satuyang mga konsumidores na magbakal, dahil na yan mabakal. So affected man giraray ang business sector. So siguro magkaigwa kita ki mutually beneficial na coexistence. Dahil man ito pa kamahalon para sa mga consumers, padagos man giraray pagkonsumo. And then let's not take advantage ng situation. Let us always comply with the fair trade laws na sa mga pag-implementar. Lalo-lalo na po pag-abot sa quality ng sa mga produkto, itong mga products covered under mandatory standard, let's see to it na ang tatuyang binibenta, ito mga may certification na sinda allowed to be sold para po maiwasan ta ang makasuhan, mamultahan, kasi dagdag pa po yan na gastos sa indong pagninegosyo. Pag dagdag gastos sa pagninegosyo, mababawasan nindong profit margin unless ipapatong nindo sa presyo kang produkto. So, multang ipinatong kang DTI. So, iwasan ta po na magka-iwaki violation para na ipugit ang problema pagabot sa mga charges and administrative penalties na sa tuyang ma-incur o ma-experience yan. Okay. So, yan lang siguro, Pio. Inaagad ko lang ang cooperation kang Lambang Saro because sa sitwasyon na ini, let's not anymore take advantage. Salamat din maray, Director Diggs. Mabuhay ka mo dyan sa DTI Bicol. Okay, sige Tuyo. Salamat din sa oportunidad na tinaw para maipaabot sa satuyang mga constituents sa mga programa, ang mga lakdang na ginigibo kang DTI to somehow cushion the effect
kasatuyang paglalangkaw ka mga presyo. Thank you so Maraming much. Aldao po. Opo, Marain Aldao. Okay, si Director Diggs Aguilar kang Department of Trade and Industry. Nako! Ito na yung sinasabi, as early as November and December last year, iyon na po yan. So pinagpo-project kan mga ekonomistas so nasa economic circle worldwide na talaga magkakaigwan ng araw kayo ng sitwasyon ining primerong kabtang kan taong 2023. Yan na po na mamati ang tana. But the good news is, basado sa pag-aadal kan DTI Bicol, so mga yaon digding negosyantes, daingan minapasobra, paminsan hababa pa nga ni duman sa suggested retail price. That's the beauty of competition. Taday ka pwedeng makapamahal ng gulpi, taday nang mabakal sa imo. Tulong tindahan, nagpapabakal nin pararehong kalson, usaro mahalon, usaro mahal-mahal, usaro baratuhon, dumang ka sa baratong kalson. Di ba? Ans, good morning, thanks for waiting, go ahead na. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, dahil na masadong hadit ngunyan ang Philippine Red Cross o PRC Albay, may kinaaraman sa supply ng dugo, digdi sa indang mga blood bank. Inian kinonfirmar sa DCGB News ni PRC Albay Administrator Rose Rivero kung sain sagun sa iya kumpara ka na bulan kan Enero na nasa critically low status ang sa indang blood bags sa kunyan na dakol na ini o nagdadakol na ini as insufficiente na ini dahilan sa sigun sa iya kadakol na nin mga mobile blood letting activities na nangyayari dito sa manlaylay na munisipyo kan probinsya kan Albay. Kung sa iya, kung dati, naghahagad na rin augmentation ang sa indang opisina, ngunyan na PRC Albay na nag-augment sa ibang mga probinsya digdi sa Kabikolan, kinaaraman sa siring na bagay. Naglalahom si Rivero na padagosan na ang siring na sitwasyon dahil sa sigun sa iya, importante ng God na iguan ng sufficienteng supply ng dugo para man may tao sa mga nangangaipo, lalo na sa mga naghehelang. Roger! Sabi si Pio, ang informasyon kay Bahan ang mga interns kay Bio, si Paul, si Christina, si Joy, sa Sinman si Boy sa Mobile, ang si Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa mga dagdag na istorya, halima dyan sa Philippine Red Cross. Sa pagi ni Madam Rose Rivero. Ay, siyempre kasarabay dyan na sa yung mga interns, OJTs coming from Bicol University. And sa Manibela si Henry Mata. Mabaltang programa, pakaliis kan parada. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor.
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silco Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagitaas ang mga bilang kan mga Pilipino na nagsasabing bakunang ligtas ang mga tinampo asin naglalaan problema kan illegal na droga sa nasyon. Sigun sa survey kan Social Weather Station, nasa 50% sa mga respondent ang nagsabing natatakot na sindang maglakaw nin solo sa tinampo. Igwaman na 60% ang nagsabing natatakot sindang laugon nin mga maabasan sa indang mga harong. Ginibo ang survey poon kan Desyembre G sa Good 14, 2022 na igwanin 1,200 adult respondents. Ang nasabing numero masalangkaw kumpara ka nakaaging panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang pangalan sa Gis Navarrete, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Bravac sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso na kita kang programa. Ultimong mga 18 minutos bago kita surusiriblagan para mentras. Kumpadreng Jimmy, good morning. What's happening, man? Anak ko, naputol na. Si Padingal na muna tabi. Sige, Pading Jim, maray ko na kita sa imo. Si Padingal na muna. Kumpadre Ngal, good morning. Go ahead na. Good morning, pade. Pig-adapter na ako niyan. Kan mga barangay an solar lights project para di magparagasto sa kuryente. Yan ang bigubusol man ko niyan kan ako Bicol Party List. Kon kaya may mga tuga ng solar lights project sa mga barangay na may implementar ini ngonya na taon. Digdi sa Legazpi City na ituga naman ni ako Bicol Executive Director Attorney Bido Garbin Jr. sa ibang mga leaders kan ninda sa barangay ang siring na proyekto. Magin sa provincial level, sa administrasyon man ngonya ni Gobernador Attorney Grex Lagman, iyo man ini ang saro sa mga priority projects. Kaya mismo nga ning si Senador Bong Revilla Junior may tuga naman na award 20 million na solar lights project digdi sa Albay asin napigalat na sana ini na mai-download para mapakinabangan naman kan mga barangay. Ngunyan sa barangay level
paparte naman kan sa indang barangay budget, digdi sa Ligasyo partikular, may mga lugar na pigupo na ini. Halin sa indang sa diring budget, asin na pigilaman na lalo pang magdadakol ang mga solar street lights dahil yun naman ini anay pangako kan mga darakulang politiko siring sa Bicol asin man kan gobernador dahil yun man talaga ini saro sa pag-iisip na solusyon kan mga darakulang politiko natanganing makatabang na sa mga barangay sa pagliwanag kan sa indang lugar. At least makakatipid pa imbes na magparabayad sa kuryente na nasasakitan mismong ang mga barangay. Roger. Yan pa ba niya informasyon? Halidig sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, naka-reconnect na kita kay kumpadreng Jimmy. Paghali digdi sa 2nd District, dyan daw kita sa distrito man ni kumpareng Jim. Kumpadreng Jimmy, go, go, go. Yes, salamat Abi Padi. Maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Nagsisikat ko niyan ang MRF, Material Recovery Facility na binakal kan munisipyo kan Piuduran sa pamamayon ni Mayor Alan Arandia, kantidad 18 milyones pesos. Konsign ng mga basura, arogan plastic, mga butilya, rero, not sa nadakan makina, finished product, gigibong hollow blocks as in bricks. Mabintahon ang kantidad 12 pesos sa nakagulpi nagbabarakal gamit. Iguan na dyan, kumpadre, ni hollow blocks magibo sa recycled plastic materials. Kaya kung may diskarte sana, no need dan sanitary landfill na malunon baga. Yes, oo. Best practice kan LGU, Piuduran, kung saan ang mga dai natutunaw ng mga basura, napapakinabangan man giraray, kung saan nagiging pamoso na iningon yan, tapig naaaraman na ini sa ibang lugar, pigpapasyara na kan mga taga ibang probinsya, munisipyo, para sa namahilingan machine, asin proseso, aarogon man, sa indang lugar. Diyan sa Hubilyar o saan ini? Sa Piuduran. Oho, okay. O sa ngunyan, bilog na lokal na opisyalis kan Dunsol, pangingirot kan Mayor, nag-arabot sa Piuduran. Ang purpose mag-research base sa practice na ini, kan Piuduran, masunod na si Mana, mga opisyalis naman kan Garchituri na Kamsor. Yun. Mabirisita rigdi, nagluluwas na, nunid na magparaharayo paan na mga opisyalis niya to, lakbay ararayoon, luwas kan Bicol. Yes. Minagastos kiribo-ribo. Ngunyan, iguaman sa napalan kita digdi na mga best practice na pwedeng adaptaron sa indang mga respectivo na mga munisipios, lugares. Iyan, kumpadreng Jimmy, na fasilidad sa dirikan munisipyo, over? Sa diri na kan, gari, kung dahil ko nasala sa pagrumdum ko, gari loan ini kan lokal na gobyerno kan Piuduran, purpose, na kanso matindi baga so kampanya kaito, sin na mahigpit so DNRA Ombudsman, ano naman nungod sa Republic Act 903, naghingawa sa Piuduran. Nagbakal kaning medyo makantidad mananggad, pero napapakinabangan na may nagbabarakal na kan hollow block, bricks, na produkto na kan masina ini. Yan, naglalaog ang benta sa kaban kan gobyerno. Correct. Okay, perming iguaning available na supply kan mga hollow blocks na yan made of plastics? Depende man pa sa collection kan mga basura. Ayun, dapat saro pa yan saro pa yan na pwedeng hanap buhay man kan mga taga Piuduran, magluwas na sinda sa Piuduran, mamakal sinda digdi sa darakulao na lugar, bako. Ng mga plastic materials, ibenta na dyan sa LGU, di ba? Mga plastic, tapos mga botilya da, riro not, ihalo na duman sa inda kung paano na yun pwede nang gigibo ng hollow block. Gigibo ng hollow blocks, panggibo ng mga edukasyon. Anday ko aram kung ano ang bricks, kung ano ang sistema kan bricks. O so ko niya, sumasur, kuro kwadrado, rectangle yan na mga gari mga gapo-gapo bagan kumpadreng Jimmy. Yan. Yun na yan tabi pa di duwa na sursugon.
gartituloy na sa masunod na semana. Iyo. Kundi gustong sabihin, patok na. Patok na iyan. Tagulpian mga plastic materials ngunyan pati na pigre-recycle. Arosan ka na LGU, pon sa harong, barangay, munisipyo, problema, basura. Iyo nga ni. Now, na testing mo lamang kung padre so hollow blocks na tuk-tuk mo lamang Dahil ko pa na kwantabi pa de. Sige daw. Dahil ko pa na mga hiling. Mano rin dyan. Kuha footage ka ni kung paano ang sistema. O buda so tagas man agad kan hollow blocks. Buda mga tama niya may mga D-size ka. D4. Tan hollow blocks baga. Hurmahan man sa na yan. Tapos ang gigibukan. Bubugta ka naman kan semento. Tapos bubuliho na. Ayun na. Hurmahan man sa na yan kanila noob. Sige. Yan tabi pa de. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa Piyuduran. Uigwa na palan kan machine na yan na minasapa kan ining mga plastics na pinagre-recycle gigibo ng hollow blocks. So pinag-aadalan na yan ang teknolohiya as in ang sistema dyan sa Piyuduran hali sa may sa taga-Garchitoren ang iba pang munisipyo sa napapakinabangan pa kan LGU. Now, kung ako dyan sa mga taga-Piyuduran, mag-isip na kamo nin pa sistema na kamo ang mag-supply nin waste materials dyan na plastics. Hiro-hiro na, pwede na yan. Mamakal na kamo sa man iba-ibang lugar, munisipyos. Ning plastics yan na mga pinag-discard na materyales. Good AM, tabi Sir Pio. Nag-start ako kaito sa Marikina. Very efficient ang trash collection system ninda. Pigre-recycle ang basura, pigigibong bricks. Kaya warang nasasayang. That's why Marikina is one of the cleanest city. Yan, very good tabi. Nag-share kan sa iyang ideya sa 8412. Yan, good morning tabi. 8412 hali isa ka ito sa Marikina nag-star. O totoo yan, yung Marikina igwaning very efficient solid waste management system, efficient collection and recycling tabi. Balikan tayong Piyuduran. Ako dyan sa Indo, mga taga Piyuduran, umisip na kamo pa sistema, mga pital na kamo. Mga bakal ni mga plastics na yan baga kadakol sana kayan. Mga patos ning shampoo, mga nasa sachets, iyan na mga ketchup na yan, so mga nasa sachet, plastics din yan ngunyan iguana ning available dyan na teknolohiya sa Piyuduran, kamo na ang supplier ka iyan dyan. Bako dit lang na diskarte igos mabubuhay tayo sa tahaw na inikan kadipisilan ralangkawon kan mga barakalo sige 8412 salamat tabi and kay Cha Leti and Louis Vibar good morning man tabi dyan sa Sagpon Barangay 4 si Madam Merly Caceres maray na aga man tabi Madam Merly Caceres dyan sa Barangay Bitano kan Legazpi City. So yan po hali dyan sa Piyuduran Albay. Yan. Kumpadre Nal, yung 15 at saka yung iba pa ipasok mo na para clear tayo mamaya. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa
Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Si Chief Tech Ramir uli mo na. Birthday ngayon talaga baga ni Tata Bunjing Chief Tech Ramir, pagbueltada mo digdita. Yan pasaraduhan ta ining kantugan tinampo palaog sa DCGB Chief Tech Ramir. Pagkatapos pag-agi mo bukasan ta naman. Happy birthday Chief Tech Ramir, tanay kang DCGB AM. Sarong report bago kita mag-wind up ngunya na semana. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag na balita, ang alak sa tulak, bako sa utaka. Ini ang pagiramdam ngunyan kan Daraga Municipal Police Station sa paagi ni Police Staff Sergeant Marian J. Rico. Tagapagtaram ka na sabing hipatura matapos ang nangyaring insidente nin pananaksak gadan sa barangay Kidako, Kasubanggi. Susog sa record na nai-report na naman Kasubago. Binisto ang biktima na si Joven Liaguno, 40 anyos na soltero, kan Purok 3, Barangay Kidako, Daraga Albay. Ang suspect iyo si Ryan Lustina, 33 anyos, may agom, asingunyan, nasa kustodiya kan Daraga PNP, matapos isurrender mismo kan sa iyang mga kapamilya. Susog sa istorya, nag-iinom-inom ang biktima ka-birthday kan kabarkada. Uminabot ang naunang bito ng suspect na aligado, nasa impluensya naman nin alaka. Dai tinugutan kan biktima ang nasabing suspect na makihampang sa inda sa irinuman. Turutaw-taod, huminali ang biktima asin inagda, pinaypay kay ni ang nasabing suspetsado. Sagkod sa magsuntukan ang duwang ini. Sa tao Sir Pio kan mainit na suntukan, digdi na guminabot din matarom ang suspect asin sinaksak ang nasabing biktima. Nagsapar ini nin hararom na lugad sa tulak asin lugad man sa may daghan. Nagugunta ang pangapunan ni Police Staff Sergeant Marian J. Rico sa mga Daraga niya. Ano ganit po kayo ni pagkita po na kayo lalo na ngunyan na sunod-sunod ang mga pesta, sunod-sunod sa mga festival ta or mga birthdays. Pagkita po nag-inom, ilagto po sa tulak, dahil po ilagto sa kayo. Iwasan ta po na magkaigwa kita argumento sa lambang kainuman. Dahil ta po iyagi sa init kipayo, dahil ta po iyagi sa isog. Kasi sigurado, pag mga puro na nakainom, mga agresibo na po ang trendang mga pag-ugal. Tingog ni Police Staff Sergeant Marian J. Rico. Mientras tanto sa ngunyan Sir Pio, anaw ng bito ng suspetsado mag-aampang sa kasong homicide. Nako, sige. Okay, yan tadi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya, follow-up pa. Joshua Bino, PCGB. Salamat man Joshua sa follow-up kan report kasubagong aga dyan sa Daraga Philippine National Police. Isog na sinublian, isog na pagbabasulan. Yan, tama yun, yung alak sa tulak, bako sa utak. Kaya nga ni ang tulak baga ibinugtak sa ibabang porsyon, tayong utak ang magdadarang control kayan kung sa inya to gagamiton ang mga nasa laog kan tulak tabi, ha? Yan, eto. Igo baga paano kumpadreng na sa totoo lang sa haloy naman na pakihurarampangan igwa ni mga persona na ang pag-inom ang hilig niya makidiskusyon pa de
Sumaki diskusyon baga, iba man itong so lutgot. Pag lutgot, si Director Edwin iyan. Iba itong lutgot na pakonsuelo sana. Iguaning kahampangan ka, makakampang ka, talagang totoo yan. Magakano para ka na, daing ibang gibo, pagpara kontrahon, ang pig-istorya man kan kahampang, suday baga pati minapasumitir, seryoso pati ang paki, diskusyon kayan, manlain-lain yan sa arampangan, yan ang mga dipisil, bibayaan ang kadaklan, mga arog kaya na para inom. Day bali nagmahilig sa sumsuman ng kahampang mo. Basta konsuelo sana ba kung so diskusyon na talagang nag-urugat-ugat baga. Day pa nagpapasumitir, permisyang tama. Yan, dyan minapon. Lado na, dyan na, pera de los ubos. Sa mga hararayong barangay, taday maning ibang opisyo baga tabi. Ang pagkabanggi, yun na, maduang 4 kantos, sarong 4 kantos. Yun na yun. Isog na sinublian, kompromiso ang aabutan. Sige. Sa pangaran po kang bilog na fuwersa dyan sa luwas ang news team and siyempre pag-riba manigdi sa laog, sa production, sa research, sa IT, sa newsroom and siyempre sa technical control. Kami po naglalaom na ang tingog kan banwaan nagkapagpaabot na naman sa Indoning serbisyo sa abot kan sa muyang magakaya. Sa paagikan informasyon, kalingaan na sin iba pa, ngunya na presenteng simana. Happy weekend po. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat kan sa indong paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Ini po ang tingog kan banwaan. Masunod man tulo si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.